chini Tiprasa rok baira o samung khainani hayake rungsrungnani hini thangkake tamoni bagui bisirbag langma chona na amo kwbangma aro reason tongui mano tamoni himble baksa buksu sak bwthari khiwo tai baksa buksu hard stroke bo ungo tai lama rogo gari rok bai ferjagui thuyo hingke chung saimano maximum no chini Tiprasa ro baira thangmani samung ro tugui thanglayo job ro tugui thanglayo rungsrungnai ro tongo bat haipan samung khlaini ni thangnai bisik bangkogo hingke chini Tiprasa rok baira o rungsrungui tongnai baira o samung khlai tongnai rok bisio pasiaka 6 jon mangkatui sokpayo Tripura o amoni se bisik panang mano hingke chung accident rok ngi thuyo hini khanamata amo kisa sung care khai tongne nango traffic light rok butui hingke o sak butharna hingke kamo depression ni karonei phanang mano am je kuno phano hingke baira tongnai rok norok family rok bai kisa koksari phunok bai hingke te kisa depression nung tongha ke amo komi phan mano hingke bisik bari tongha ke naijak mano health nini doctor rok bai nung joto jaga kaham ke tongnai hingka ke nini mentally health kaham ke tonno nango hingke nung depression ungjak ngake amoni mentally kharap ungnai tamoni himbale samung khaima jagao belai kheno muskil a jago mentally health kharap bo ungmano gete onyo ni tui bong hakai double triple unge amo bezalo klaimano hingke heart stroke rokma bo semno amoni tui bong ungi thangmano hingke o jago main reason ngakai Tripura o job maya baira o thangna nango chikon charumono bodol kha tongna nango hingke room chikon tete borok dol hingke wanchungna sidi baksa bukso a jago no heart stroke ro ungo hingke o jago main kok sanani naimani hingke ang Tripura o belai khe bekar bangsuka jobless kuno khaisana koroi haino klai tongo hingke amono baira o ma thango isayano thangna mosung yatatin ma thango aguli bondono sob samung narangnai bongni borok su brung borongni borok dozen hingke nung masa hayake mangnai narakjangnai hingke chung mani paine prong hingke borok chini borok hininde pailai jotoni jagano pailai ne bele leader hunjaknai rokbo amoni bagino naichomna nango sarkar hunjaknai rokbo nainana nango tamoni himbale joton se gori kok hingke Tiprasa rokno je kono job ni bagui apply khainani ni faike bo norok borok bodol nungna bele khewar ma singsa mo chini Tiprasa tui te kaisa sanan thangkai je kono khlaiji je kono sanani ingdi protest simma khale jawnai haike tam khaile Tiprasa rok kuchugo kasina bubagra songsai to gitongo amono Tiprasa no baike kuchu sakao tlangai mano hnai baksa bukso sajage phana ngai mano bubagra no politics ni tui nakeke haibana bini ideology bini movement bini sanmani no nakeke Tiprasa ni bagui belai khe amo kokotor chung tabung nugo kwbangma newspaper kwbangma koktoma balai rongno bubagra delio thangai central ni hapang bai allen chingnai nei koksil chajangmani hingke chingama gino nugo bokuru naioi allen chingnai hingka kai ageo no thango wasa phayo wasa ngi tongla khamu puidawo no bo allen chingai pak khamu amoni bagai bo chini Tiprasa ni bagai kono kaisa solution nana ni bagai chai togui tongo chini Tiprasa rok bono logiri oi tongo haike chini Tiprasa rok bekar tongnai rok bo tai kisale rok khamananu 10 jon baira thangma jagao 4 jon 5 jon le thangna nangla hingka amono chini Tiprasa youth rok bangmale bango kwbangmano odek Tripura o jobless odek baira thangjak samung khainani ne hingke tabuk to komi kham su banglia masa mangnai samung hamiao kubuljak chama hamiao kubuljak hingke amono rok khainarna hingka kai chung chini Tiprasa no thancha khaina nangnai chini Tiprasa ni kokno central no baike khnari man amno macha toglainai amono haike kok ulta pulta khe Tiprasa kising Tiprasa salayaoi thanchaka tongoi je sapano ungthung Tiprasa ni kaham khlaike geno payu amono naharlai ma tongnai joto Tiprasa rongno hamjaklai kebon kising kebo kok salayaoi tongna nangnai haike delhi tomongne ingya amo bubagra tai central chi saimanai ajagao elen chingkhapu haimang khapu hini salaya tonglai ma khakaino chakugo tabo chung saimano bubagra Tiprasa ni bagai kaham no khayano tamon himble bo amsuk jora khakti monogai phayum buite hingeke tiglas thaisa nangi sikhikamu tamon himble Tiprasa machaya maningya tuinungnani koroi lama kaham koroi sak najangnai hospital koroi rwngni sep sap koroi income source koroi nogo mai koroi mai machaya bwsano porina ningakabo rang nango ningamo government school phano hwnoi tongdi khata kolomle bairena nanganle tayayang Tripura ni remote area rogo government school ko master nungmani serai rongno pora kaham ke phringya thingmote teacher rogo school kaham ke phaya haike Tiprasa rungsrungnai ro government of school pori phano kaham ke rungsrungmaya kisamisa porikha kaino pora yakhare bayu amoni bagno Tiprasa ro tabuk bo kusuk saka kaimi yangi tongo je propano puila ono
nung dofa kusuk sa kanang ke rung srungma jagao kusuk saka kasana nango population no kusuk sa kana nango tamani himle chini India to democracy country je jaga jesuk population kabang bini no kok khana jago bini no sasonungo hingke tinini briam suno noro video buting jaka noro comment bising tike sano ke semano noro video like khlai di te channel no subscribe khlai di amsuno hamba